Good morning, everyone. Good morning, Chair.
Okay, so shall we start now? So if it is okay for you, please open your camera. Okay. Okay, so where are we now? Oh, you have homework, right? To discuss. You have to say which poem you prefer, and you also have to give reason why you prefer that poem, right? Between the poem, the sea, and the bay. Did you got the idea? Yes. Yes. Okay. So please type your answer in the chat to save your time, okay? And everyone can see your answer. So don't forget to change the setting to everyone, okay? So please type your opinion, which poem you prefer, and you also have to give reason why, okay? Why you like the poem more than the other. Please type in the chat. Are you guys typing the answers? Yes. Yes. Okay, I'm waiting here. Okay, I got one answer from me. I don't really like both ones. Great. But if I have to choose one, it'd be the bay because it has a lot of hidden meanings in each word, which can take us forever to understand. But I like it. Okay, thank you, Nina. Actually, you don't need to be too honest, right? I really don't like both ones. So you choose the bay, right? Okay, so it has hidden meanings. Okay.
Okay, I got another answer from Linda and Ella. For test 3A. Okay, for this test 3A. Okay, the C. Because test 3 is more understandable, which means I can feel the poem more and I can understand it well. Also, it says compared to a satisfied it's not a real dog. I love the way the writer has written the poem. Okay, great, Lena. So you prefer the C, right? As you can understand more than the page. And I got the answer from Alice. I prefer the C. Okay, again, for one more than the B because it is much easier to understand. The metaphor used is quite simple yet effective. Overall, this seems better than the B. Okay. Okay, I got. Dumbledore, you have to change the setting. Yeah, actually, you have to change the setting. As we have to share our opinion. I prefer the first one because the author can express what he wants to say, and the second one is too complicated for me and it's hard to understand. Okay. Okay, I got the answer from the user. I prefer the film The Sea because it contains many types of literature devices and abstract the reader from beginning to the end, whereas the B is a bit confusing and complicated for me to get the hidden meaning the poet wanted to deliver. Okay, great. So most of the time prefer the C, right? Why not the B? Okay, so I see that I prefer the C. Okay, because I prefer simpler and easier to understand poems. Okay. Actually, the language from the C is more complicated than the B, right? But there is negative meaning, and there is negative message behind the poem. So can I get more answers? Okay, okay, send again. Once. Okay. So so far, Nay is the only one who prepared the poem today. I think also indie, like the bay. Lilith? Okay, I got the answer from Indy now. I prefer okay the bait because it's kind of deep and the more I think about it, the more I get confused. But it's connecting the dots at the same time. Okay, so Indy and Nathan prefer the bait. Okay, I prefer the bait to test 3D because it's so easy to understand what the book wants to give the reader and also contains a lot of figurative language. Okay, thank you, Alga. And Alice said I would choose the C4 because it is easier for me to understand the meaning of it. Okay. And Kankana, I prefer the C, okay, because I like the metaphor of for the sea as a hungry dog and it is easier to understand than the field. Okay, I prefer the sea, okay, because the metaphor for the sea is very simple and very easy to understand to me. Okay, great. Okay, can I get more answers?
ကြောက်ဖြေပို့နေလို့ရှိပြီလား Hello ကြောက်ဖြေပို့နေလို့ရှိပြီလား 是是， မရှိတော့လားတနေ့လူရောမပို့ကြတော့လား ပို့တော့ရှယ် မပို့တော့ဘူးမဖြစ်လို့လား ပို့ပြီရှယ် ဟိုတနေ့လူတွေကိုပြောတာစနေရမလားတချို့မပို့ရသေးတယ်တဲ့ဘလို့မကြိုက်ကြလားလို့လားဘလို့မမြည်ပြီးတော့ 是马来表演咯，都不我们这，对没？ရွေးဆိုလို့သာရွေးလိုက်ရတာ ငါပြောရတယ်ဘလို့မကြိုက်ပါလဲဆိုတော့စာရီဖြစ်နေအောင်နော်စာမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ကျွန်တော်ဒီမှာစာရီဖြစ်နေတဲ့ဘလို့မကြိုက်ဘူးနော် အာမဟုတ်စားမဟုတ်လေချို့ဟာရကြိုက်ဒါပေမဲ့ဒီနှစ်ခုစလုံးကခံစားလို့မရ ခံစားလို့တော့ရလိုက်ပါနည်းနည်းတော့ရတယ်လို့ပြောတာနည်းနည်းလေးတော့ခံစားလို့ရတယ်တော့ရလား နေနေလေးနေနေလေး နည်းနည်းလေးတော့ရတယ် နည်းနည်းလေးတော့ရပါတယ်အဲ့လေကြပြလေးကိုလည်းခံစားပါစပေးဘူးနော်စပေးပါခံစားရတဲ့ခါကျအဲ့လိုမျိုး Okay ဒီလောက်ဖဲတဲ့တူရနော်အဲ့လောက်ဖဲဆိုကျွန်တော်ဆက်သွားရအောင်ချိန်ရကုန်ပါဆိုနော် Okay အဲ့တော့ number 5 number 5ရောက်ပါမလား Working with a partner and you're going to describe the process shown in the diagram below. So what did you see in the diagram here? So you can look here, it is more colorful than your book. So what kind of diagram is that? water cycle Yes, it's a water cycle, right? So you have to describe the process of the diagram on your own words. So, but there are some rules that you have to follow. So number 8, study the diagram of the water cycle and discuss what is happening in it. Okay, what is happening in it? Can you explain me? No, why not? how it's like become water Yeah. A water cycle Yes, the water cycle. So the water in the sea or maybe in the river get the heat from the sun and it's evaporated and it transformed into the clouds and then it transforms into rains and the rain goes into the river or the sea again and the water cycle starts. So just like that, you have to write it step by step. That's it. Okay. So for number B, describe the process in writing in 5 number stages. So you have to write only 5 sentences. That's it. Use the tip below to help you. So we'll read out the tips here. Describing a process. So stage in a process are described clearly and concisely using simple sentence, the present tense, and the active verb. So these are the rules that you have to follow when you want to describe a process. So you have to use the language with clearly and concisely, and you have to use simple sentences with present tense and the active verb only. For example, like the rain fall on a high ground like that. And it is important that the stages are in logical and chronological order. So that is really important for you. So you have to follow the logical order or the chronological order. So the vocabulary must be precise so that the information is accurate and the description match the diagram. So you have to follow these rules and you have to write 5 sentences to describe the whole process. So can you write that? Yeah. Okay, you know your mind. yesအဲ့မှာလေး logical or chronological order ဆိုတာဘာပြောလဲ logical ဆိုတဲ့ logically ပေါ့နော်chronological order ဘယ်လို order မျိုးပြောလဲ Same light. Hmm? A same light bulb. Excellent. Yes, excellent. Time order, time sequence, and all right. So this happened, and after that, this happened, and finally this happened. So that is chronological order. So you have to follow this orders. Okay. So I'll give you 5 minutes to write, to describe the whole process. Just by following the rules here. Okay. So look at the picture, and then you have to describe this. There are only 5 stages. 1, 2, 3, 4, 5.
很自然型咯，很自然。So have you finished? Almost. No. No, almost. Okay, Almost. almost. I'm done. I'm done. Okay. I'm just kidding. I'm done. I'm done. So shall we check now? Check လို့ရပြီလား Oh, okay. Yeah. ရပြီနော် Okay. Okay အဲ့ဆိုကျွန်တော်မြန်မာလိုပဲပြောကြည့်ပါဦး First stage ကဘာဖြစ်တာလဲ Number 1က evaporate ဖြစ်တာ Evaporate. evaporate ဖြစ်တာ evaporate ဖြစ်တာလားဒါမှမဟုတ် Okay evaporate ဖြစ်တာပြီးတော့ဒီ Number 2ချက်က No. Condense pure. condense ဖြစ်သွားတာ Okay now 3ကျတော့ ပြန်ရော ပြန်ရွာတာပြန်ရွာတော့မှသူက2 type နော်ဒါကပါလဲ ဒီ ဒါက rain လေဒါကပါလဲ No. No yes so no အသက်လေးမတူဘူးတွေ့လိုက်နော်ပြန်လာတယ် So this refers to rain and this refers to snow and how about number 4 stage 4 stage က stage 4 The Flows. raindrops flow into rivers, streams, and lakes. yes ပြန်ပြီးတော့မှဒီကြားတဲ့ခြေsorry မိုးတွေနောက်နှင်းတွေကအကြီးပြီးတော့မှပြန်စီးဝင်သွား So that's water cycle starts again So how about 5 stage 5 က Some water droplets seep into the ground through sand and gravel. အဲ့တော့မြေအောက်ရေပေါ့ into the ground ဟုတ်ပြီချို့ရေရတာဆိုဒီမြေအောက်ရေဝင် sorry အောက်ထဲဝင်သွားပြီးတော့မြေအောက်ရေဖြစ်သွားပေါ့မြေအောက်ရေဆိုတော့ဒီတွင်းလေးပါပြီးတော့ပြန်သုံးရရင်မြေအောက်ရေဖြစ်သွားပေါ့နော်အဲ့တော့လေကျွန်တော် summer answer ကဘာမှရှိလဲဆိုတော့ global 8လေးဆက်မှာပြောချင် global 8 global 8 global 8 page number 26 Yeah, page number 26. 26ပါဟုတ်တယ် global 8 course book page number 26 chapter 3 ma I think we skipped that chapter right so that is why you don't know actually the answers are inside the book အဲ့တော့အခြေရဒီမှာပါပဲဒါပေမဲ့ stage နည်းနည်းလေးတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ stage မှာသူကပြန်ပြီးတော့ order ပြန်စီခိုင်းတာအဲ့တော့ runoff ရဲ့ condensation evaporation wind precipitation တွေ့လားအားလုံးမှာ stage 5ခုရှိတယ် ချာအဲ့ဆောစောပြောလိုက်အောင်ပါ space နံပါတ်ဘယ်လောက်လဲ Sure, yeah, but the la ko yi ဟုတ်ပြီ ye. တော့အရင်เนาะအဲ့တော့အဲ့တော့ pair stage အရင်လာမထင်လဲဘယ်ဟာလဲ pair stage အရင်ထင်လဲ အော်ဟုတ်ရှင်
evaporate. Yes, evaporation. So evaporation of the water in the river, lake, and sea is heated at the sun, right? And it turns into water vapor. So now the water in the river, lake, and sea is heated by the sun. So that will be stage 1 ပေါ့။ဟုတ်ပြီနော်။evaporation မှာကျွန်တော်နှစ်ခုခွဲထားပါမှာ။အဲ့တော့ဒီမှာကျတော့sorry number 2အတွက်ကျတော့ and it turns into water vapor and the water vapor rises into the air. Right? အဲ့တော့ဟိုလေးတော့ကျွန်တော်ဗာလဲပုံကတိတ်မတူ diagram လေးကနည်းနည်းလေးကွဲတယ်။နော်။အဲ့တော့ကျွန်တော် stage ပြန်ခွဲပေးရမယ်သူ။အဲ့တော့1 2အဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့ evaporation မှာကျွန်တော် stage နှစ်ခုရတယ်။ဟုတ်ပြီနော်။ Now evaporation ပြီးတော့ which stage will come? Best stage ဖြစ်မလဲ။ Condensation. Condensation, yes. And the water vapor is cool as it rises and it changes back into it's changed back into tiny drops of liquid water and forming clouds. So this stage, right? So it's forming clouds again. And which stage will come after that? Precipitation. Precipitation, right? And the water wind look your time. Wind ကတော့ဒီတိမ်တွေကဒီဘက်ကိုကုန်းနှင်းဘက်ကိုရွေ့သွားတာဆို stage တစ်ခုပေးထားတယ်မှာဆိုဒီ diagram မှာမပါတဲ့ဆိုအဲ့ wind ဆိုတဲ့ stage ကိုဖြုတ်ခဲ့လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ precipitation water falls as rain or snow. So this stage will be precipitation, right? And after that, the last one is the runoff of your time, right? Rainwater and melted snow is taken by river back to the sea and the cycle starts again. Alright, so the matter of stage startဒီဘက်မှာတော့ wind ပို့တယ်ဒီမှာတော့ stage 5 လေးပို့တယ် some of the water go through and go through the soil and it become the underground water. So stage တစ်ခုထပ်ပို့လာရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ချို့ရေကမြေကြီးထဲဝင်သွားပြီးတော့မှမြေအောက်ရေပြန်ထွက်သွားတယ်ညမောင်းပြရဆိုလို့ရှိရင် Yes, chair. Okay, stage တစ်ခုလေးပဲကွယ်နေဒီပြန်စားလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါ stage လေးကကျွန်တော်ကျန်နေsomeone answer ရေးပြီးရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒါရမယ်နော် Yes, chair. Okay, so we have finished this one. So we'll move to another test. Test 3C. Haiku. What is haiku? Japanese poem. Poem, yes. Haiku, according to its pronunciation, it sounds like Japanese, right? So yes, it is Japanese traditional poem. So we call haiku. So haiku. Alright. Look at the two examples in test 3C to help you to define a haiku. Haiku will define local someone a cool copy, right? So what kind of poem is haiku? So it is traditional Japanese poem. So that is haiku, right? How many syllables does it contain and how are they divided between the lines? So syllables at the hidden pond, a fat frog flopped like a stone into the water. First line of the syllabus in the bushy then. At the hidden pond. 5. 5. A fat frog flopped like a stone. The 7. frog is like 2 syllables or 1 syllable. Frog. Into the water. Sorry. 4. Into the Four. into the water. 5. Yeah. And another poem. Magical water. 5. No. 3. And chameleon. 5 Go water. Oh, 5. Yes, 5. 5. Transparent chameleon. 7. 7. 7 Coloring the wall. 5. 5. 5 3 syllabus but then 5, 7, 5. 5, 7, 5. Okay. So how many syllables does it contain? So it is 5, 7, 5. We're not syllabus ကအားလုံးပေါင်းဒါတွေရှိရတော့ how are they divided between the lines? So 5, 7, 5ရှိရပေါ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ခွဲထားတယ်5 7 5အဲ့တော့ high ကိုရမျိုးစားဆက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အဲ့ရဲ့ pattern လေးလိုက်ပေးရမှာပေါ့ပြီနော်3ချောင်းရှိမယ်အားလုံးပေါင်း3ချောင်းရှိမယ်အဲ့ syllabus ဘယ်လိုခွဲထားလဲဆိုတော့5 7 5နဲ့ခွဲထားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် high ကိုရဆက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် syllabus က5 7 5ရှိဖို့ရှိရမယ်ဟုတ်ပြီနော် So what can you say about the language of the poem? Or language ဘယ်လိုထင်လဲခက်လားဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်တွေ့လား Normal. လွယ်တယ်ဒါပေမဲ့ဘာကြီးဒါမှမသိဘူး I haven't seen at the hidden pond, a fat frog float like a stone into the water.
နားမလဲဘူးလား nonsense ကြီး nonsense ဘာလို့ nonsense ကောက်ပါလဲ 是 ဒါ high ကဗျာကွာမျက်စိရှိမှမြင်လိုက်တဲ့အဖြစ်အပျက်လေးတစ်ခုအဲ့ဒါကိုကွာလက်တန်းဆက်ချလိုက်တာသိလားအဲ့ဒါကိုယ့်ရဲ့မျက်စိရှိမှဖားလိုက်တဲ့ကောင်ခုံသွားတယ်ကွာအဲ့ခုံသွားတဲ့ဟာကိုကွာလက်တန်းကဗျာဆက်ချလိုက်တာမျက်စိကမြင်သွားတယ်လေမျက်စိကဖားလိုက်ခုံသွားမြင်လိုက်လို့လား 面来哇塞，哎，那嘛他们都 ကဗျာဖတ်ပြီးတဲ့အခါမှာမမြင်လိုက်ဘူးလားတော့ကမြင်လိုက် အဲ့ဒါကြတော့ ကို ချက် ယ်ကတော့မဖားခွင့်ဖတ်ပြီးညာ မြင်လိုက်တယ် yes မျက်စိအမှာမြင်လိုက်တဲ့ကွာမြင်ကွင်းလေးခဏလေးကိုကျတော့အဲ့လိုကဗျာဆန်ဆန်နဲ့ကဗျာလေးဆက်ချလိုက်တာစာချိုးလိုပုံစံမျိုးပေါ့ချက်ချင်းလက်တန်းချက်မြန်မာမှာလည်းရှိရလေလက်တန်းဆက်တဲ့ကဗျာလေးဆိုတာအဲ့လိုမျိုး အော်အဲ့လိုမျိုးကိုရေးရ yes အဲ့လိုမျိုးတွေဟုတ်တယ်အဲ့တော့အဓိကအဖြစ်ဆိုဘာကြောင့်ဆိုတော့ haiku တွေဆို nature ကြောင့်ညတော့ဖြစ်သွား nature နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးမျက်စိချက်မှာမြင်ရတဲ့ nature ဘာဝအလှတရားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးဆိုတာလက်တန်းစာချိုးချိုးပြီးဆက်ချလိုက်တဲ့ကဗျာမျိုးဆို haiku လို့ခေါ်တာကျွန်တော်ဒီမှာလေးကျိုးတို့ဒွေးကျိုးတို့ရှိရဟုတ်တယ်မှာမြန်မာကဗျာမျိုးသားမှာဆိုတချို့ကဗျာဆိုလက်တန်းဆက်တာပေါ့အဲ့လိုကဗျာမျိုးစားဆို haiku လို့ခေါ်အဲ့ဒါတော့ကဗျာလေးကတူတူလေးဖြစ်နေတယ်နော်ဒီဘက်ကလည်းနားလည်ဖို့မလွယ်ဘူးလားပါစီ magical water transparent chameleon color in the water တာလေးပဲဟုတ်ပြီနော် okay အဲ့တော့သူကthink of a water feature to write a haiku about for example lake and read the key points on the test page and then drop several versions as your partner to help you okay so ဒီမှာ key point ရှိတယ် key point ရှိတာကြာအဲ့တော့သူကwhat is a haiku ဆိုအဖြေကပါလာပြီလားဒီမှာ haiku is a descriptive poem တခုခုဆို describe တော့ခုနပြောတဲ့ nature message မှာမြင်လိုက်တဲ့အရာလေးကိုပုံဖော်ပြီးတော့ချက်ချင်းလက်တန်းဆက်ချလိုက်တာ right so our descriptive poem in Japanese tradition which consists of 3 lines အဲ့တော့အမြဲ 3 lines ပါမယ်သူရဲ့ pattern က575 syllables ရှိရမယ်အဲ့တော့ the final line brings together the image in line 1 and 2ပြောချင်တာကဆိုတော့ line 1 and 2နဲ့ဖတ်လိုက်တဲ့အခါမှာသူတို့နှစ်ခုဒီတော့ဘာမှမဆိုင်ဘူးလို့ပဲဒါပေမဲ့အောက်ကဗျာအောက်ဆုံးအကြောင်းလေးကအပေါ်လက်ချက်ကိုဆွဲရထုတ်လိုက်လို့ပြောချင်တာအဲ့ဒါဆိုမြင်မတစ်ခုလေးဖြစ်သွားတာ you know at the hinter bone there is a thing a fat frog float like a stone and there is another thing into the water and it began together again so that is how we compose a haiku poem not a haiku is the aim is to capture suddenly an intense moment in nature or to define a natural phenomenon figuratively using the power of description အဲ့ဒါခုနပြောတဲ့ nature အကြောင်းကိုဖွဲ့ပြီးထားရကြဗျာသူ့ရဲ့အိမ်ကဒါလေးပဲဟုတ်ပြီနော်a haiku sounds need no explanation as the actions or image speak for feeling တခြား hidden ပါ meaning မှာပါ explanation မှာလည်းမဟုတ်ဒီတိုင်းလေးပဲဆက်လိုက်တယ်ဗျာ right so if you are feeling brave you could go and try to write a tanga tanga လည်းဆို another ကြပုံမျိုးစားပဲ another Japanese poetry form which has 2 more lines than haiku a haiku တဲ့နှစ်ကြောင်းပုံပဲဆိုတဲ့နှစ်ကြောင်းရှိနေတန်က 5 line ရှိတယ်ဟုတ်နော်အဲ့5ကြောင်းရှိမယ်ပြီးတော့ both of 7 syllables ဆိုတော့တန်ကာကအောက်မှာနောက်ထပ်နှစ်ကြောင်းပို့လာတဲ့ကောင်ဒီဘယ်နှခုရှိရမလဲ syllabus 7အဲ့တန်ကာဆိုရင်57577တန်ကာဆိုရင်အဲ့တိုင်းသွားမယ် haiku ဆိုရင်575ဆိုပြီးသွားတယ်ဟုတ်နော်အဲ့တော့ကိုယ်တန်ကာထပ်ဆက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အောက်ကနှစ်ကြောင်းလေးဆိုsyllabus 9ခုရှိရဲ့နှစ်ကြောင်းထပ်ဆက်ပြီးလာဆိုတော့တန်ကာရေးစားဖြစ်ပါတယ်ဒီနောက်တန်ကာက haiku တဲ့ဆိုင်နဲ့ပို့ရှိရတာနော်အဲ့တော့ this type of poetry is called syllabus verse meter is irrelevant and rhythm is not required so rhyme ညီကြလည်းမလို့ meter တိုင်းကြလည်းမလို့ဒါမှမပါဘူးဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါဆိုလေလို့ပြောတာဆိုကာယနယ်ညီကြမလို့ကွာ so you don't have to put in punctuation if it would spoil the flow of the poem အဲ့ punctuation နဲ့ထည့်လို့မရအောင်ထည့်ကြမှာတော့ flow ကိုပျက်စီးသွားစေတယ်လို့ပြောတာဒါပညာလေးကတူတူလေးဆိုတော့နော် the device used are personification okay so I'm a device တွေတောင်းရ personification တောင်းရမယ် metaphor simile sound device တွေဖြစ်တဲ့ alliteration assonance နဲ့ထည့်သုံးခြင်းတောင်းရအဲ့ဒီမှာဆိုတော့ဘာတွေ့ရမလဲ first one မှာဆို at the hidden pond a fat frog float like a stone into the water အဲ့မှာဆိုဘာ figurative language တွေ့ရလဲ hello I stay alive Yeah. yeah တက်စီလေးနဲ့ပြောပါအောင်ကြော figurative language တွေဒီချက် file လေးပို့ပေးထားရနော်ဒီကိုပြန်ဖွင့်ကြည့်မကြည့်တော့မသိဘူး Viber ပြီးလို့ရှိရင်သူကအဲ့ link ကိုဖြတ်ပလိုက်တာနော်ဝင်ကြည့်လို့မရတော့နော် down လဲ down တာဆောင်းမနီးကန်ဒီမှာတစ်ချိန်အဲ့ဒါလေးပြန်ပြီးပါအောင်ပို့အောင်လို့ပြန်မပို့ဘူး
ကျဲပို့ပေးပါ ပို့တော့မပို့ဒီချက်ပို့ပြီးသွားရင်အဲ့ဒါကြောင့်အဖက်လုပ်ပြီးတော့ down တာဟုတ်ပြီနော်မဖက်ရင်တော့အဖက်လုပ်ပြီးတော့ down တာဆိုရအဲ့တော့ဘာတွေ့လဲပြောဒီမှာ၃ချောင်းနဲ့ရှိရပြော figurative language ဘာတွေ့လဲအဲ့မှာကျွန်တော်နှစ်ခုအောင်တွေ့ရ Simile. yes great simile like a stone လေအမပြပြကြီးတွေ့လား like a stone ဟုတ်တယ်နော်ပါစီတွေ့လားကောင်းပြီးကြည့်တယ် like a stone ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ like တို့ s တို့ပါတယ်ဆိုရင် simile လို့ပြောထားပြီးသားအဲ့တော့ကြောက်တုံးတစ်ထုံးလို့ပဲလို့ပြောတာဟုတ်ပြီနော်ကြောက်တုံးလေးအဲ့လို plug နဲ့ဆိုပြီးတော့ပြုတ်ကျသွားတယ်လို့မျိုးဖားလေးရတယ်အဲ့လို plug နဲ့ဆိုပြီးရုပ်ခုံသွားတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကြောက်တုံးတကယ်လို့ပြောထားတဲ့ဒီကောင်ကိုဆိုရင်ဥပမာငါတော့မှားတယ်ရမယ်နော်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးထည့်သုံးခြင်းသုံးလို့ရတယ်လို့ပြောတာရမှာမသိအဲ့တော့တန်ကကြမယ် Okay, so that is the tanker. All right, tanker package syllabus က57577မြည်လားဒီချက်ဒီ That is the tanker 57577 ကြည့်လား syllabus ကြည့်လား575 Yes. ကြည့်ရနော်ပတ်ဒီမိုင်းကောင်းနေစခါနော်ကြည့်ရလေ57577ဘယ်တော့ကြည့်အောင်ပြောပါ ပြည့်တတဲ့လူတွေရောတွေ့လားတန်ကာပေါ့တန်ကာလေး တော့လက်တွေတီထားချိုးပြီးတော့မှမပြေဘူးလို့နော် ဟုတ်တယ်သိချလာ Okay Okay အဲ့တော့ဒါတန်ကာပေါ့နော်အဲ့တန်ကာ haiku အဖေဘာလို့မှလဲဆိုတော့ write out your haiku or tanga if you are brave ကိုကတန်ကာပဲဆက်ချင်တယ်ကိုရရှိဆက်ချင်တန်ကာဆက်လို့ရတယ်လို့ပြောတာပြီးတော့ haiku or tanga and read it to the class that illustrate it to be displayed so you have to write သူကတော့ပြောထားတယ်ကွာဆို water feature ကိုသုံးပေးပါလို့ပြောထားတယ် think of a water feature to write a haiku about for example like lake အဲ့တော့ဒီ chapter တစ်ခုလုံး water theme ဖြစ်တဲ့တော့ water နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီမှာဆိုတော့ water နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဘာသိရခဏလို့ကအဲ့ water နဲ့ပတ်သက်တယ်လို့ပြောလို့ရှိရင်စဉ်းစားမှာအရင်ကြုံသွားမှာဖြစ်တယ်ဆို nature နဲ့ပတ်သက်တာကိုပြောလိုက်မယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒီမပါခြင်းလေဆိုတော့ဒီကိုပဲစဉ်းစားလို့ရှိရင် idea မထွက်မှာဆိုတော့ don't worry but that will be a group one so group one ဖြစ်နေ group one ဖြစ်နေမှာဆိုတော့ဒီချက်ဒီမှာ host ဖြစ်နေလို့ဟာ group one ပဲဖြစ်နေမှာနော်အဲ့ group one ခိုင်းနေတယ်ချက် အားချက်တယောက်တည်းပုံမလွယ်ဘူးလား တရားထဲဆက်လို့ဖြစ်ပါမလား ကျွန်တော်ကတော့ပဲချားလို့တော့မသိဘူး sorry တကယ်လို့ selfish နဲ့ဖြစ်သွား sorry ကျအဲ့ကိုဟို confidence ရှိဖို့လို့ ကိုအောင် confidence okay အဲ့တော့ group one အဆင်ပြေ individual ဝယ်ပဲလို့ပြောချင်တာဟုတ်တယ် okay အဲ့တော့ I prefer individual one okay အဲ့တော့ဒီဆက်ကဒီမှာ host မဖြစ်နေတဲ့အတွက် okay ဒီဆက် try ကြည့်လိုက်မှာနော် individually အဲ့တော့လုံးဝ idea မရတဲ့လူတွေကလေဘလို့မှဆက်လို့မရတယ်ဆို Google သွားပြီးတော့မှ Google မှာ idea လေးနည်း refer လုပ်လို့ရတယ် idea refer လုပ်လိုက်ပြောတော့ copy လုပ်လို့ရတယ်လို့မပြောဘူးเนาะဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးသွားကြည့်ပြီးလို့ရတယ်အဲ့တော့ idea refer လိုက်ပါပဲရှင် thank you idea very refer much လိုက်လို့ရတယ်ဟုတ်ကဲ့ idea လေးနည်းနည်းအဲ့လိုပေါ့နော်အမှ tank ကသူတို့ဘယ်လိုဆက်ထားလဲဆိုပြီးတော့ဒါပေမဲ့လွယ်တော့လွယ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီမှာအကြောင်းအရာတစ်ခုကခေါင်းထဲမှာစဉ်းစားလိုက်ပြီးတော့မျက်စိရှေ့မှာကြည့်နေတာကြီးအဲ့ဒါလေးစဉ်းစားလိုက်ပြီးတော့မှ sentence ကို3ချောင်းလောက်ပဲရေးအောင်မယ်3ချောင်းမှာ syllabus လေးပြောလိုက်ရုံပဲကျွန်မ rhyme ညှိကြတယ်မလို့ meter ညှိကြတယ်မလို့အဲ့ဒါဆိုတော့ကညာဆက်တယ်လို့သဘောမထားနဲ့ sentence တွေရေးရလို့ပဲသဘောထားလေးရတော့ nature အကြောင်းအရာပဲဖြစ်ရမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော် follow လုပ်ပေးရမှာကသူဒီ nature အကြောင်းအရာဖြစ်ရမယ်သူ့မှာ syllabus တွေ575အားလုံးပေါင်း3 lines ရှိရမယ်ဒါလေးပဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့မှာအရန်ကိုhaiku နဲ့မတော်သေးဘူးဆိုလို့ရှိရင် tanker လည်းဆက်လို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အောက်ကနှစ်ကြောင်းထပ်ဆက်ပြီးလို့ရတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီ7 minute ပြင်နဲ့ရမှာမသိဘူး7 minute နဲ့လားtitle လို့ title မလို့title မလို့ haiku ဆိုရမယ် haiku ရေးရတာ tanker ရေးရတာနောက်ဆိုရမယ်နော်အဲ့တော့ haiku on ချက်575နော်မှာ575ဆက်တာလေးခုနေတာ我的天
မယ်နော်အဲ့တော့ okay It's too easy. I'm done. 10 minutes 10 minutes ပြီမယ်နော်ဆယ်အဲ့တော့ဆရာတွေထွက်လာမှကြည့်အောင် Teacher, it's too easy. I'm done. I'm done okay seriously ကဲကျွန်တော်ပြီးတော့နောက်ဆုံးတစ်ကြောင်းရ oh seriously oh my god အရင်တော်ကြတာပဲ okay so 10 minutes from now you know 10 minutes ပေးထားပေးမယ် so you have to write out your own haiku now haiku ပြီးတော့မယ်ဆိုတဲ့လူတွေကအောက်မှာနှစ်ကြောင်းလောက်ထပ်ဆက်ကြည့်ပါလားကျန်ကောင်လေးဖြစ်သွား โอเค no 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 okay. ချက်ဟိုတန်ကားကျ575အောက်က77နှစ်ခုဖြစ်မအောင်ရမှာလား ပြမကိုရမှာပါ ဟိုက်ကူးနဲ့ပဲညင်နေတာပိုစင်ပြပါလိမ့်မယ် Teacher, for blowing is like how many syllables? I mean blowing. blooming B L O W I N G. Blowing. B L Blooming. blooming ပန်းပွင့်အောင်ပြောတာသမီး No, teacher, လေးတိုက်တာ blowing. မဟုတ် အလေးတိုက်တာ blowing BLOW. B L O W blowing it can be 2 syllables right blowing
I need to like the high feel like a judge 3 syllable 2 syllable Violet, right? yeah Violet, violet, or violet, violet, violet. It can be 3 syllables here. 3 Violet, violet. ရှေ့ standing က3 or Standing. Two. Standing is 2 syllables. okay okay Standing.ချက်ပြီးရင်ချက်ထဲမှာပို့ပေးရမှာလား Yes, it's better. yeah for sky is only 1 syllable right Hmm? sky SKY Sky, yes, 1 syllable. Okay, when you finish, you can send your haiku poem in the chat. Okay, mine that's is Tanga, tanka right? Okay, Tanga. At the top of cliff, I'm standing above it, standing there with bricks, while the wall is colorful until our minds dark and gloom. Okay, great. Great, Patsy. Colorful, it has to be only one L, right? Okay. No, Patsy. yes Colorful, right? yeah You misspelled colorful. Still again until our mind dark and gloom. Until our mind, okay, dark and gloom. Okay. sorry Chair, I accidentally clicked that one sorry Oh yeah. Sonia. Sonia, please change your setting to everyone so everyone can see your poem, okay? Oh, yes, yes. ရှေ့တောင်းမှားပြီးတော့ခဏခဏအန်တာတွေနှိမ့်မိနေတာ ဟိုလေးတစ်ချက်ကို direct message မပို့နဲ့နော်။တန်တဲ့လူတွေလည်းမြင်ရအောင်ဆိုတော့ everyone လေးနဲ့ချိန်ပြီးပို့ပေးပါ။ everyone လေးနဲ့ချိန်ပြီးပို့ပေးပါနော်။ direct message တွေရောက်လာတဲ့ page ကို yeah it's not good idea Okay, whatever you have to share your opinion with the class. It's okay. They tell my talk. how about like you just read out this it's you just read out the direct message Direct message. how about this if you read out that direct message so everyone can hear Okay, but read themselves is better than reading out for them. So please change the setting to everyone. Okay. Earth is home to all and protect all living creatures. Help safe. Okay. So now I'm the B name
그냥 또 어디야? Your eyes, I love your eyes, I love your smile, I love the way you make me smile. You are one of a kind. You are fine and 24/7. Each of you, please change the setting to everyone, okay? Okay, Aga, it's okay. I don't want to share. Why? Why not? Why don't you want to share? Me too. I don't want to share. အကောင်လုံးကလေအကောင်လုံးကသူ့လိုကိုလိုလေးရှိပဲဒီလားရင်းတော်နေရတယ်ရှိဘူးအဲ့တော့ whatever စမ်းလိုက်ပါနော်အဲ့တော့ဖတ်လို့ရအောင်ပေါ့ဒီနော်ကောင်းပါလေကြပြားတွေကဘာဖြစ်လို့ဒါရဲ message တွေနဲ့ပို့ကြရတယ်ကျွန်တော်ကောင်းတယ်ကြပြားတွေကကောင်းတယ်နော်အဲ့တော့ first တယောက်ထက် coffee ရှိရှိသူ့ရဲ့ကြပြားကိုပို့လိုက်ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော် right message နဲ့ပို့လိုက် ကျွန်တော် over confident oh welcome you should have that kind of confidence so it is okay အဲ့တော့ be like Percyအိမ်စာသူရဲ့ကြပြားက actually it is not tanker or it is not high to သမီးဟာ short burst ပုံအနေနဲ့တူတယ်နော်ဟိုhigh to လည်းမဟုတ်ဘူးတန်ကလည်းမဟုတ် but it is a poem okay poem but so you can change the setting to everyone so everyone can see your poem okay Chat, I don't want to share. why don't you want to share you have to share your poem with the others with your classmates it is fun yeah တခုကဟိုဟာလေးရှက် internet တော့ရှက်တမ်းပြီးတော့ရောက်သွားရှက်အောက်တချောင်းရှက်ပြောင်းလို့မရဘယ်လိုပြောင်းမှာလဲ အောက်တကောင်ပြောင်းလို့မရအောင် okay အောက်တကောင်ပြောင်းလို့မရဘူးဆိုတော့ internet လိုက်ရင်တန်းရောက်သွားတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ဟာကိုဒီ internet လိုက်လို့ရှိရင်တခါရောက်သွားဘယ်လိုပို့လဲပါစေ internet shift နဲ့တွဲနေတယ် internet shift နဲ့တွဲနေတဲ့ ဟုတ်ကျေးဇူးပါ ရှေ့တာတော့မြေကောင်းခံပြီးတော့ရေးရတယ်ရလား ရတယ်ဒါဟာအောက်ဆုံးအကြောင်းမပြီးသေးဘူးနဲ့ပြောဟာအပေါ်ကဟာ57ပြည့်အောက်က5မပြည့်သေးဘူး ဟုတ်ရဲ့ရှေ့ မြေချန်သမီး Yes. change the setting to everyone okay တကယ်ကျွန်တော်တယောက်တည်း everyone ထဲမှာတယောက်တည်းပို့ထားရပါနည်းနည်းအားအောင်ငယ်သွားတယ် everyone ထဲမှာတယောက်တည်းသူပြင်တာနည်းနည်း okay please everyone ကိုချိန်ပေးပါနော်ကြောက်လေ okay စမကြောက် everyone ချိန်လိုက်ပြီ okay နည်းနည်းလိုရင်လည်းကြောက် everyone ချိန်ပါ Alex တို့ now စိုးမြတ်အောင်ချိန်ပေးနော်ကြောက် now နေချန်ကြောက်ချိန်ပေးပါခင်ဗျားရဲ့ကောင်းရဲ့တန်တယ်လို့ဘာဖြစ်လို့မပြနေကြရလဲမပြချင်ဘူးလေယူတော့ come on it is fun okay so please change the setting to everyone နော် everyone ကိုပြောင်းပေးပါ everyone မပြောင်းပေးလက်ချက်ဒီမှာအပြင်နဲ့ဖတ်ပေးမှာဒီမှာမထူဘူးနော် everyone ပြောင်းပေးပါ okay thank you okay violet to red to violet how beautiful in the sky power of rainbow okay great ဒီနေ့ပြောင်းလိုက်ပါနော်ဒီချက်ကောင်းရတာလည်းခင်ဗျာ red to violet how beautiful in the sky power of rainbow okay so please change it okay ဒါဆက်နိုင်ရတာနဲ့နော်ပြောင်းပေးကြပါကြောင်း looking at the sky clouds are moving aimlessly great brings memories okay great Nathan it's really great so please change the setting to everyone okay and it's home to all protect all living creatures help save our planet okay great now and pleasant summertime why a shape windy leaves fall enjoying the sun okay great seeing that Teacher, the how many syllables in away? away Yes. away it can be two Okay then. or it can be one syllable away or away Away. away yeah so it's two right away seeing butterflies in the colorful garden view it's breathtaking okay great number job frozen lake okay frozen lake half light
Small lake full of dark water, warm at the ankles. Okay. Great, Linda. Sunny day to play. Here comes the wind and cold rain. Play is now over. Okay, great, Lamia. Can I get more points? Hey, 如果實係嘅就已經交流嘅，就七步俾我。nhớ bao giờ thay phòng 其實我真係嘅就依家真係點樣啊？就自己你嘅實講嘅點樣？Okay, I got one from Andy. Fanny the gray clouds as the rain cries to my soul. My tears fade away. My tears fade away. Okay. Great, Andy. Thanks. 即係呢類話，即差類嘢嘅就係你一齊問嘅啦，你一齊點嘅啦。How about the other scenario? Scenario 有部變係嘛？Okay, 後面看 fresh warm morning air. It can be mind clean, relaxed morning of summer. Okay, great. Great, 後面看。Okay, Poo, sweet days, sweet weather. All of the feel music. Art come back to life. Great. 都不对哦。Okay, Minyasha is a tender. Yes. Okay, cherries on tree. Lake surface reflect their smiles. Spring has woken me. Breeze blowing at my face. I am no longer in a pit. Okay. Okay, great music. So that is a tender. Okay, I got one more. Okay, it is still the message to me. Yeah, I said it Darwin because that's my second one. That's why. And that is the second one. Okay. Cherry on the top, difficult to see whole year. April love it more. Okay, great. Is there anyone who is still sending your poems to me? 就咁樣幫你揸住啲啦。Alex 報完啦就。Yeah, first time. Okay. Okay, I'm still waiting here.
Okay, I got one more from Alice. Okay, Alice, can you change the setting to everyone now? Maybe not. A light finds itself even when the wall goes dark. Even when the wall goes dark, it is still itself. Okay, great, Alice. Okay, 之後咁廿般你就係類似啲奶，唔知道啦，似啲奶，唔知道啦。Okay. Okay, you guys are very good poets. 咁樣教到老人啦，真係。Okay. ကျွန်တော် Okay, ကျွန်တော်မြန်မာလိုရေးထားတဲ့ကြပြတဲ့ပုတ်ရှိတယ်ရှေ့ကြီးပဲ really? Can you share with us? Yes I can ဖတ်ကြည့်ချင်လား Ah, yes. Can you read it out for us? ချက်ထဲကပို့လိုက်တာပို့စင်ပြေပါလိမ့်မယ်ချက်ကျွန်တော်တန်ဆိုးကြီးနဲ့ It's okay. Being reading out is okay. But in Burmese not ချက် Yeah, in Burmese. I know it. So can you read it out? I will send it to chat I will send it. Okay, great. Okay. Oh, that is quite long. ကျွန်တော်ပြောပါချက်ရှေ့ကြီးပါလို့ Okay. Okay. So, but what kind of poem is that? I can't define it I think that's kind of like modern poem or something like that. yeah There like is no rhyme and rhythm, and there is no figurative language. So we can say that is kind of modern language, a modern poem, right? yeah Okay, great, Fuzzy. You're really good at imagination. So is there any hidden message behind your poem? yeah but it is about my secret so I don't want to Oh, okay, great. So anyway, you have your secret. I think it's because like maybe his love. So there is hidden meaning in your poem, right? And in don't single reveal it. words In every single word. Okay, great. Okay, great, Fuzzy. You should keep trying. You may be good at Myanmar literature or English literature both. Okay, so shall we continue now? So we still have like 15 minutes, right? Yes. Yeah. Yeah, so we'll continue. Okay, so test 3D. So luckily there is no more poems in this chapter. So there is only a paraphrase.
So you have to read this and we'll discuss these questions here. So please read this program first. Okay, so when you finish, tell me. The title is A Drink of Water. Okay, so read it and tell me when you finish reading. After that, we'll discuss the questions down there. Okay. Jehovah, like page 37 better how Yes, up to here. On page 37. Perhaps with pharyngeal rings. So have you finished reading the whole paragraph? Yes. Yes, everyone? Yes.
Yes. So what it is about? Spotted, right? Hmm? ဘာအကြောင်းအရာရေးထားလဲ about the rain About the rain, Drop. drought. ဆက်စစ်မှတစ်ခုပြောပါ about the rain and about the drought. Okay. I did about drop. ပါတယ်နော်အကောင်လုံး rain လည်းပါတယ် drought လည်းပါတယ်ဟုတ်ပြီနော် Okay. So we'll discuss 7A first. So on the copy of test 3D, circle the semicolon, decide what purpose they serve and how a semicolon differ from a full stop and a comma. So first we have to find out the semicolon that has been used in the paragraph, and then you have to answer these two questions. What purpose they serve and how a semicolon differ from a full stop and a comma. So you have to answer two questions. Okay. So first we'll find out the semicolons that has been used in the paragraph. So show me, where are the semicolons in the paragraph? Right here, and so semicolon တွေရှာပြီးပါလား After paragraph. village. Second paragraph after village. Second paragraph, After village. Third line. third line, village, yeah, And third Third paragraph, paragraph. fourth Fourth line. line after black. third paragraph, fourth line, the sky grew black, right? In the fifth line. And the fifth line, After stronger. Yeah. and The last line. Then after that. the last line with them, right? Yes. So that's it. Yes, I got. So 1, 2, 3, 4, 5. and 5. Only 5 semicolons has been found out, right? Okay, so as we have found out these semicolons, so we have to answer these two questions there. So what purpose they serve? So what is the purpose of using these semicolons in the paragraph? How do you think? I think the second will be like, which is connected with the first one. That's why I think they put the same color. So the second will be connected with the first one, right? I Are you think with like that? that. I'm not sure. Okay, so how about the others? How do you think? Why they also use semicolons right here? Semicolon တွေဘာလို့သုံးထားလဲခင်ဗျာ Better explain. To give more explanation, to give explanation, yes. And is there any more opinion? To give the same idea in different ways. To give the same idea in different way. Okay, so is there any more different idea? Like for me, on my own, when I write something about my family, I put semicolon to like better looking instead of comma. Okay, great. Okay, so these are the different ideas of yours. Okay, so how about the second question? How a semicolon differ from a full stop and a comma? So how do they differ from each other? Comma, I mean like full stop is just put at the end of the sentence, like there will not be anything after full stop. But comma and semicolon, like we put some information after that. So you mean comma and semicolon are the same? A little different, but English kind of the same. Kind of the same. Okay. Okay, so အဖြေအောင်မှာပါတာဗျာ။အဲ့တော့ semicolon နဲ့ full stop နဲ့ comma နဲ့ပါကောင်းလဲဆိုတော့ semicolons are stronger than comma and less strong than full stop. အဲ့တော့ comma ထက်ဆိုလို့ရှိရင် stronger ပိုဖြစ်ပြီးတော့မှ full stop ထက်ဆိုလို့ရှိရင် less strong ဖြစ်တယ်လို့ပြောထားတယ်။ So they have the same function as full stop. Full stop နဲ့ function အတူတူပဲဆိုတော့ comma နဲ့တူတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ full stop နဲ့တူတာအဲ့တော့ sentence clause နှစ်ခုထားရမှာထားတာပဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ full stop ဆို clause နှစ်ခုထားမှာထားရပဲ to show where the sentence ends but they do not require a capital letter after them
they suggest that there is strong link. Okay, so there's the answer for the first part of the question. There's a strong link in content between the two sentences they connect, and that therefore a full stop would be too definite. So that is why we don't use a full stop here. So instead we use semicolon there. So the purpose of using semicolon instead of full stop here is that to show the strong connection between the two sentences. Got it? So another solution is full stop ချလိုက်လို့ရတယ်ကွာဒီမှာဆိုရင် but each day was the same. The sun rose early in the blue sky and all day long the farmer lifted their eyes solution ဒါဆို two separated sentence ပဲအရှိက sentence နဲ့နောက်က sentence ပဲဒါပေမဲ့ so each day were the same ကိုပို့ပြီး definition ပို့ပေးနေတယ်အနောက်ကဟာတွေဒီ each day were the same ကိုပြန်ပြီး emphasize လုပ်တယ်အတိတ်ပြောချင်တာကကွာဒီနှစ်ကြောင်းမှာကျတော့ strong connection ရှိထားပြီးသားဟုတ်နော် each day was the same ဘယ်လိုတူညီရလဲနေ့ရက်တိုင်းကဒီလိုမျိုးတွေရွေးကြော်ခဲ့ရတယ်ဆိုပြီးဒီ sentence နဲ့ဒီ sentence ကြောင့်ကျတော့ strong connection ရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ညောင်ကျတော့ full stop ချလိုက်လို့ရှိရင်ကလုံးဝ separately ဖြစ်သွားမှာဆိုရတဲ့ကြောင့်ဒါပေမဲ့အဲ့တော့ကျတော့ comma လည်းသုံးလို့မရဘူးဘယ်လိုလဲဆိုတော့ဒီမှာ connecting words တွေမသုံးထားတဲ့ကြောင့်များသောအားဖြင့်ကျတော့ comma ကကျတော့ connecting words တွေသုံးထားတယ် connecting words နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ phrase တွေမှာသုံးတာဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဒီမှာကျတော့ comma လည်းသုံးလို့မရဘူးအဲ့ဒါဆိုတော့အဲ့အစား semicolon ကိုသုံးထားတာအဲ့ဆိုရမှာမသိ Yes. Yes ဆန်တဲ့လူရောရှင်းမမသိအဲ့ဆို comma ရယ် semicolon ရယ်full stop ရယ် Yes, sure. စမယ်နော်အဲ့တော့ column မှာsorry comma ကကျမှတော့ phrase ရဲ့အဆုံးတစ်ခုဒါမှမဟုတ်ရှင်ကျ clause မှာဒီ connecting words တွေသုံးထား clause တွေမှာသုံးတယ် full stop ကကျတော့ separately ဖြစ်နေတဲ့ sentence တိုင်းမှာသုံးတယ် semicolon မှာကျတော့ရှေ့ sentence နဲ့နောက် sentence ကြားမှာ strong connection တစ်ခုရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟုတ်ပြီနော် semicolon ကိုသုံးတယ် full stop အစားသုံးတယ်ဒီညကျ full stop လည်းသုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့တော့ဒီနှစ်ခုမှာ strong connection ရှိတာပြချင်လို့ဆို semicolon ကိုသုံးတာရမယ်နော်ရမယ်နော် Yes. How, okay. Now, we'll move to the second one. One you have with the key points below. Look back the semicolon you have circled in the passage and decide whether to replace them with a full stop or with a comma and a conjunctive. Alright, so for now, do not listen to the solution. Beniyama, there are full stop tabioma, Beniyama. Comma သုံးရမယ်အဲ့တော့ comma ဆိုလို့ရှိရင်တော့ comma သုံးချင်တော့ connective words ကပါလာလိမ့်မယ် connective words ဆိုတော့ဘာလဲပြောရလဲအဲ့လိုပြောရလဲ connective And yes and but တို့ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ connecting words တွေအကုန်လုံးပြောတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့ connecting words တွေနဲ့တွဲပြီးတော့သုံးပါရမယ်အဲ့တော့ဒီမှာအားလုံးပဲနေရာရှိလဲ semicolon တော့1 2 3 4 5တော့9နေရာရှိအဲ့9နေရာမှာကျတော့ဘယ်နေရာမှာ full stop သုံးပြီးတော့မှဘယ်နေရာမှာ comma နဲ့ connecting words ကိုတွဲသုံးမလဲဆိုပြီးတော့မှသူအစားပြန်ထိုးခိုင်းတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုအိမ်မှာစဉ်းစားဖို့ပြောလိုက်မယ်ပြောသွားလို့ရှိရင်မနက်ဖြန်တွေ့မှာမနက်ဖြန်ကြားမှာကျတော့ discuss ပြန်လုပ်မယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီ key point တွေတက်ပြန်ဖတ်ပေးတာ semicolon ရဲ့ key point တွေတက်ပြန်ဖတ်ပေးထားမယ်ပြန်ဖတ်ပြီးလို့ရှိရင်ချုပ်နံပါတ်2အတွက်idea လေးနည်းနည်းစဉ်းစားလိုက်ပြင်မယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဘယ်နေရာမှာ full stop ထည့်မလဲဘယ်နေရာမှာcomma သုံးမလဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒါကိုပြန်ဖတ်မယ် key point တွေကိုပြန်ဖတ်မယ်ပြီးရင် B အတွက်ပြီးစဉ်းစားလိုက်ပြီရမှာမဖြစ်ရဆိုဟုတ်နော် okay အဲ့တော့ဒီနားမှာပဲရက်လိုက်မယ်ဒီနေ့အတွက်အဲ့တော့ဗာမေးကြံရှိသေးတယ်ကျတော့ မရှိပါဘူး မရှိပါဘူးဆက်လိုက်တော့မရှိပါဘူး okay so I'll stop here for today so we'll see you tomorrow again okay so bye for today Bye, teacher. Bye, teacher. bye Bye.